Ciao a tutti! Oggi vi voglio recitare una poesia alla quale sono molto affezionato. Spesso per il mio carattere così un po' molto allegro, diciamo, a me piace sdrammatizzare, piace regalare sempre un sorriso a tutti. Spesso mi si dice: "Beh, ma tu che problemi hai?" Ecco, questa cosa un po' mi dà fastidio, perché in realtà il fatto che uno ami far sorridere gli altri non significa che non abbia problemi. E io rispondo così, con questa poesia dal titolo Lu pagliacciu. Chi ni sapiti viatri d'un pagliacciu? Di la so vita e chiddu c'ha subitu. Pinsati, pinsati lu so cori ch'è di ghiacciu e sapi fari sulu lu scimunitu. Viditi, viditi sulamenti la facciata, lu so surrisu sempri disignatu, l'ammuccia cu dda maschera pittata, socch'è chi prova e chiddu c'ha passatu. Rigala lu surrisu a tutti quanti, e puru su lu cori ci fa mali. Abballa, canta, riri e nta dd'istanti cumanna la so vita surreali. Ma quannu chi la sira poi finisci di fari lu spettaculu a la fera, ddu truccu di la facci ci spirisci e torna la so vita, chidda vera. Nna lu teatru, chiddu di la vita, p'un attimu addiventa spittaturi. Dda mmenzu la so facci è a cchiù pulita e l'autri genti, inveci, su l'atturi. Taliannuli, taliannuli li squadra una a una, socch'è chi fannu e pensanu ddi facci. Si senti sulu, chianci e si nn'adduna chi fora ci su un saccu di pagliacci.